Chief Minister Neiphiu Rio pra koise, Nagaland pra Japan logote bishi mila jura thakia tu etia bilateral mil milap te barhai jaise. Ambassador of Japan to India, Hiroshi Suzuki, aro Chief Minister Neiphiu Rio pra Kohima Peace Memorial khulai dise aro Eco Park Kohima laga foundation pathor bohai dise. Japanese envoy pra koise, Japan aro Nagaland pra dosti laga dusra wala chapter tu shuru kuri dise aro Indian Red Cross Society Nagaland State Branch pra World Red Cross Day manaise. Etia pura khobor. Chief Minister Neiphiu Rio pra aji koise, Nagaland pra Japan logote mila jura rakhia tu etia bilateral mil milap te barhai dise. Kohima Peace Memorial aro Eco Park Kohima laga soft inauguration te kotha kuri Rio pra koise, Genesis program tu implementation niche te thakia pra Nagaland laga naujawan logote Japan laga dhun culture experience kuribole moka tu dibole ase. Nagaland tu India sorkar laga Act East Policy laga agi jaga te thaki ase bili koi Rio pra koise, state pra ekta MOU tu Center of Excellence for Foreign Languages banabole karne sohi korise, jon te sobse pohila comprehensive language program tu Japanese bhasha te di ase. Tar pra Japanese sorkar logote paria moto kodam khan uthai kena sobse bhal practices rakhibole aro projects chuli jabole khula aro sapha standards rakhibole bi biswas janaise. Rio pra koise ki Kohima Peace Memorial khulai dia aro Eco Park karne foundation pathor bohai dia tu Naga khan aro Japanese majoti juri tu takut wala hobole commitment rakhia dikhai ase. Tai pra Japan sorkar logot JICA aro dusra jon khan pra bhal kuri shamil kuri kena Nagaland state logote mil milap dise, tai khan sob logote dhanyabad dise. Rio pra koise ki Nagaland sorkar pra Battle of Kohima laga 80th anniversary tu etu sal manibole alag alag events rakhibole bhabana kuri ase. Chief Minister pra asha janai dise ki Japanese sathi khan tu program laga bhag te thaki kena shanti ani di kena eki thakia tu dikhabole ase. Ambassador of Japan to India Hiroshi Suzuki aro Chief Minister Neiphiu Rio pra Kohima Peace Memorial tu aji khulai dise aro Eco Park Kohima laga foundation pathor bohai dise. Program te kotha kuri Ambassador Suzuki pra koise, Japanese pra Battle of Kohima logote Battle of Imphal tu World War II te sobse khatra larai hisape yad kuri ase. Tar pra Nagaland laga manu khan jon logote larai te eko lena dena thakia nai, kintu bishi dangor dukh paise, tai khan logote sath khara kuria janai dise. Ambassador pra larai te jibon noksan kuria sob laga atma te Nagaland laga manu khan, Japanese aro Indian National Army sipai milai kena aro jun khan pra British Commonwealth side te larai kurise, tai khan laga atma karne prarthana dise. Suzuki pra Kohima Peace Memorial khulai dia dikhai kena, dikhi kena mon khushi hua janai dise. Tar pra koise ki monument pra sob logote man dia silence te khara hobole di kena larai laga sob victims logote pura bhabana logote prarthana dibole di ase. Suzuki pra Nagaland laga manu khan logot tai khan pra Japanese logote bishi dangor motob dia karne bi mon khushi janai dise. Etu dangor motob dia pra Japan aro Nagaland majote notun dosti ani dise bili Ambassador Suzuki pra koise. Tar pra koise ki aji Kohima Peace Memorial laga osorote ekta Eco Park tu Nagaland Forest Management Project laga bhag te Official Development Assistance, ODA, hisab Japanese sorkar pra milai kena banai dise. Suzuki pra koise ki Nagaland te bishi manu khan pra Eco Park te jai kena niju parivar aro sathi khan logote nature tu enjoy kuribo. Tar pra asha janai dise Eco Park tu sob pra morom kuribo aro Japan aro Nagaland majote dosti dikhai dia Kohima te notun landmark ekta hoi jabo bili koise. Ambassador of Japan to India Hiroshi Suzuki pra aji koise Japan aro Nagaland pra dosti laga dusra chapter tu khulai di kena Nagaland pra bishi naujawan khan Japan te skill training aro job hobita karne jabole shuru kuri ase. Tar pra koise ki Naga naujawan karne Japan te bishi bhal bhabana thaki ase aro Japanese host companies pra tai khan swagat kuribole icha ase. Ambassador pra janai dise ki jua sal December te Japanese pra pathai dia organization ekta jon logote ARMS bili nam rakhise, etu pra MOU ekta tu Nagaland University logote sohi kuri kena Kohima te Japanese bhasha course ekta tu banai dise. Tar pra asha janai dise ki etu pra bishi Naga naujawan logote Japanese bhasha hiki kena Japan te skill training aro job hobida khan uthai lobole jabo. Suzuki pra koise ki Japan aro Nagaland majote dosti tu Eco Park banai dia aro naujawan laga exchange pra takut kuri dibo, jon khan pra India aro Japan majote notun dolong hisabe jurai dia kam tu kuribo. Pasode Ambassador Suzuki logote Chief Minister Neiphiu Rio pra Kohima War Cemetery, Kohima Cathedral, World War II Museum, Naga Heritage Village Kisama aro Kohima Village khan te jaise. Indian Red Cross Society, IRCS, Nagaland State Branch pra World Red Cross Day tu Member of Initiatives of Change India, Nikitu Iralu tu special guest hisab rakhi kena aji manaise. Occasion te kotha kuri Iralu pra Red Cross movement tu ekta movement hoi jai kena mon jokhom kuria aro ghin kuria, bhoi, khali nijor labh bisaria aro jinaka hoile bi takot te rakhibole icha hua khan sob bhal kuri dibo. Program tu etu laga founder Jane Henry Dunant laga 196th janam anniversary manai kena rakhise. Iralu pra koise ki etu sal Red Cross Society laga theme tu hoile Keeping Humanity Alive aro etu laga official motto tu With Humanity Towards Peace thaki ase. Iralu pra koise ki duita themes pra bi shanti kamyab hobole aro humanity zinda rakhi kena jibon nuksan kuri dia sob rukhabole pura humanity tu decisive factor hisabe ani dise. Occasion te kotha kuri MC member IRCS Nagaland Branch R Rose Chakisang pra koise, humanity tu itia bi jinda ase aro manu khan logote ekjon ekjon majote dangor morom rakhi kena dorkar somoi te modot dibole koise. Eki somoi te Managing Committee member Indian Red Cross Society Nagaland State Branch pra Red Cross sticker ekta tu Governor La Ganesan logote Raj Bhavan Kohima te aji rakhi dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. PWD Minister Housing and Mechanical P Bashang Chang pra Nyaklangbo Sector Union Tuensang laga Silver Jubilee celebration te aji jok loise. Tai laga speech te Bashang pra sector logote tai juri kena thakia janai dise aru nijor manu khan karne example banai rakhi bole dorkar bi janaise. Minister pra sector laga kisa tu janai dise aru etu pra dangor leaders aru kamyab hua manu bishi ulai dia dangor naam thakia khan bi janai dise aru etu laga manu khan majote mila jura rakhi bole bi mon uthai dise. National People's Party, NPP, Phek District pra National Highways aru Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL logote Kohima Jessami rasta te etu laga khas dorkar tu loge loge rakhi bole janaise. NPP Phek District pra ekta press khobor te janai dise ki Chakaba aru Kekroma majote rasta tu Phek District aru state te dusra kisuman district karne asul rasta hisabe thaki ase. Etu pra koise ki M/S Ratna Infra Project Limited Private Limited logote 5th January 2024 tu appointed date hisabe kam kuribole dile bi etia tak kunu rasta banabole laga nishan tu na dikhe. NPP Phek District pra contractor logote deri na kuri kena etia loge loge pra kam tu suru kuribole koi dise. Wokha District Sports Council te District Sports Officer Libimo Jami pra loi kena aji pre-basic aro introductory training tu sepak takraw aru badminton te Don Bosco School Riphyim Bosti te rakhise. Program somoi te sports kits aro sepak takraw aru badminton kits khan tu students logote dise. Etu initiative pra students logote hikai kena sports laga dorkar te janani dibole rakhise. Aru Nagaland Board of School Education, NBSE pra ekta booklet titled Transforming School Education Through NEP etu tu compile kuri dise. Booklet te kisuman dangor bodli khan tu National Curriculum Framework for School Education 2023 laga perspective te thaki ase. Board pra sob institutions logote recommended reforms implement kuribole plan banabole aro plan tu kam pra kuribole gadam khan uthabole janai dise. Institutes logote effective aro innovative strategies khan tu implement kuribole aro tai khan pra banai dia tu document kuri kena bhag kuribole janai dise. NBSE pra koise ki booklet laga soft copy tu board laga portal nbsenl.edu.in pra pabole paribo. Hard copy tu board laga office pra kunu somoi te pabole paribo.